Lucine et Malo, une histoire de Jean-Pierre Hidat, illustrée par Michel Trublin, édition Les Trois Chardons. Au bord de la rivière, chaque matin, Malo est là. Avec sa canne à pêche, en silence, il attend. Mais la rivière est calme, toute plate et sans vie. La rivière est trop calme, depuis qu'un lourd torrent a recouvert de boue le joli sable blanc. Tout au fond de son lit. Sous le torrent de boue, la rivière se meurt. Depuis longtemps déjà, tous les poissons ont fui. Et pourtant, chaque matin, Malo est là. En silence, il attend qu'apparaisse Lucine pour la voir toute belle et l'entendre chanter. Hélas, dans la rivière, jamais il ne l'a vue. Dans la rivière, jamais il ne l'a entendue. Mais ce matin, dans l'eau calme, soudain, la canne de Malo tremblote et puis s'agite. Soudain, elle se courbe et puis se dresse, de droite et de gauche sur la berge, elle entraîne Malo. C'est Lucine! À travers l'eau, Malo l'a vue. C'est Lucine! Avec sa canne, elle joue. Et Malo, tout surpris, en perd son équilibre. Tout surpris et ravi, Malo en tombe à l'eau. Dans l'eau, tout aussitôt, Malo poursuit Lucine, s'en approche et la touche presque. Mais Lucine se glisse et se faufile. Dans une gerbe d'eau, toujours elle lui échappe. Alors Lucine flâne, fait semblant de souffler, attend un peu Malo et se laisse attraper. Sur la berge, à présent, Lucine sourit à Malo. Mais derrière son sourire, Lucine est triste. Avec le grand torrent de boue, Lucine a ramassé les plus beaux grains de sable de toute la rivière. Dans un coffre de bois, Lucine les a gardés. Et tous ces grains de sable pourraient couvrir la boue et sauver la rivière. Mais dans la boue épaisse, le coffre a disparu. Et derrière son sourire, Lucine est triste. Alors Malo se penche et l'invite à chanter. Mais Lucine, aussitôt, se fait plus triste encore. Depuis le grand torrent, jamais elle n'a chanté. Et puis soudain, Lucine s'échappe tout au fond de l'eau. Elle descend pour chercher dans la boue le grand coffre de bois. Depuis longtemps, toute seule dans la rivière, Lucine le cherche et de temps en temps, elle part le chercher. Lucine est fatiguée. C'est alors que le coffre enfin lui apparaît. Pour le sortir, Lucine se penche. Toutes ses forces, et de toutes ses forces, elle le tire, mais le coffre ne bouge pas. De toutes ses forces alors, Lucine tire encore, mais le coffre est trop lourd et Lucine trop faible. Maintenant, Lucine doit partir, abandonner le coffre, la rivière et Malo. Maintenant, Lucine doit fuir et quitter sans tarder cette boue qui l'épuise. Dans le courant léger, Malo la voit glisser. Au fil de l'eau, sans force, elle se laisse emporter. Alors, sans hésiter, d'un seul bond, Malo plonge. Le coffre de Lucine, il veut le remonter. Mais la rivière est profonde et le coffre bien lourd pour un petit garçon. Sans hésiter pourtant, dans l'eau, Malo s'enfonce. Et tout au fond de l'eau, Malo saisit le coffre de toutes ses forces. De petit garçon, il le tire, de toutes ses forces, il le tire et le tire encore. Et le coffre enfin s'arrache à la boue grasse. Aussitôt, Malo soulève le coffre. Vers la berge, il le porte, mais déjà le souffle lui manque et dans l'effort, Malo étouffe. Pour vite respirer, Malo veut tout lâcher. Pourtant, Malo tient bon. Sur la berge, il remonte le coffre et sur la berge, enfin, il respire. C'est alors qu'à peine sorti, le grand coffre de bois s'ouvre. Dans l'eau, il laisse couler un large flot de sable qui brille et qui scintille, tout comme un sable d'or. Et tout ce sable d'or s'étale au fond de la rivière. Tout au fond de la rivière, il s'étale. Et d'un beau tapis d'or, il recouvre toute la boue. Alors, du fond de l'eau, s'élève un chant très doux. C'est Lucine dans la rivière, toute claire à nouveau, elle chante. Et le chant de Lucine est si beau qu'il attire Malo. Pour mieux l'entendre au bord de l'eau, Malo se penche. Pour mieux l'entendre, dans l'eau, Malo s'avance. Puis lentement,
descend. Et Malo descend tant et tant qu'au fond de la rivière, un large tourbillon l'emporte pour toujours. Mais tout au fond de l'eau, Lucine est revenue, et tout au fond de l'eau, Lucine voit Malo. Alors, près de Malo, Lucine se penche dans ses bras, elle le porte, et puis tout doucement au fond de la rivière, Lucine sauve Malo. Au village le soir, on raconte qu'elle peut faire cela, Lucine. Et elle peut faire cela, parfois, quand elle aime d'amour. Depuis que le sable d'or a recouvert la boue épaisse, dans la rivière et tout autour, tout bouge et tout s'anime. Depuis que le sable d'or brille tout au fond de son lit, tous les poissons sont revenus et la rivière a pris vie.